chi feddwl am y cwestiwn yma, felly byddwn ni'n gofyn i chi wneud rhywbeth nes ymlaen. So, jyst ddim eisiau chi sgwennu fel lawr, ond sut ydych chi'n meddwl bod cymryd rhan mewn cyfarfod fel hyn o fydd i chi nôl yn yr ysgol o ddech chi wrth eich gwaith? Ni'n gofyn i chi roi sylw ar hynna mewn 2 munud. So, sut ydych chi'n meddwl bod cymryd rhan yn y math yma o rannu syniadau anffurfiol yn gallu helpu chi nôl yn yr ysgol, maes o law? Iawn. Just newid bach i'r rhaglen, Dafydd, mi fydd Ann yn dilyn Haf yn fan hyn, cos mae'r ddau beth yn dilyn i gilydd. A com i chdi fynd yn... So mae yna 7 munud yma, dydy gwir yna. Diolch yn fawr. Wel, dwi ddim yn dysgu ar lawr dosbarth ar y funud. Felly, ddim wedi clywed yn barod am arfer dda. Dwi jyst yn mynd â chi ar y funud. Dwi'n gwybod yn cynnal lot o gyrsiau darllen yn ddiwedd yma. Gymaint o sôn sy'n am darllen. Gen Fidlan drws gen bawb y dyddiau yma. Dyn ni wedi bod edrych ar ddatblygu llythrennau drwy technoleg gwybodaeth. A sut ydy'r technoleg gwybodaeth bod o gymorth i blant? Dyn ni'n meddwl am gwaith ymchwil ar y we, cyd darllen ac ymlaen, llyfrau digidol. Mae gen ni cofnodion, dwi'n siŵr ar ôl hynny'n munud, sut i wneud cofnod darllen digidol, ymateb i ddrif a dadansoddi ac yn y blaen. A mae gennym ni, da ni wedi gweld yn barod gen criw Wesincla y defnydd o'r iPad, wedi eisiau sôn am hynny hefyd. A'r bwrdd gwyn, wrth gwrs. Y cyrsiau darllen da ni wedi gynnal yn ddiweddar yma, da ni wedi cynnal ar gyfer athrawon newydd gyfwyso. Da ni'n meddwl rach bod nhw'n cweit digon o'r darllen yn y coleg, felly mae hynny ddim fawr yn dda iawn. Mae lot yn y gynulleidfa heno wedi bod yn cymeryd rhan ar y cyrsiau yma. Da ni wedi bod yn gwneud cyrsiau darllen yn y cyfnod sylfaen, cyrsiau cyfnod llwel 2, a cyrsiau a dennill darllen hyn, a llawer adnoddau di'n darllen. Erbyn hyn, yn Gwynedd y Môn, allwch chi gael mynediad, os ydych chi ddim wedi bod ar gwrs, neu'ch athrawon chi ddim wedi bod ar gwrs, allwch chi fynd i Moodle yn cynnal erbyn hyn. A beth sy'n anodd weithiau, dwi'n bod chi'n ffeindio bob dim ar Moodle, so dwi'n mynd i ddeitho chi lle gael yr holl adnoddau, os ydych chi ddim wedi bod ar y cyrsiau darllen, ydych chi'n mynd i Moodle, ydych chi wedyn yn mynd i llythrennedd. Yn llythrennedd wedyn, enghraifft, mae gennym ni gwrs darllen cychwynnol, cyflwyniadau'r ymgynghorwyr i gyd mewn PowerPoint i chi, fideos wedyn, dwi'n gyfeirio munud at ysgol y garnedd, adnoddau technoleg gwybodaeth. Felly mae'r holl adnoddau dyn ni wedi defnyddio ar y cyrsiau i gyd ar gael bellach ar Moodle i chi. Dyn ni'n eitha cyffroes ar funud o'r clicker sydd ym mhob un ysgol ers 10 mlynedd. Mae clicker 6 ar fi'n dod allan. A mae'n e-bost sy'n allan gen Darren Cyfuned yn rhoi 2 ddyddiad i chi. Dyn ni'n disgol i Fion Wyn ac Ysgol y Borth i wneud cyflwyniadau. Edrychwch allan amdano fo, plis nwch chi edrych ar yr e-bost ydych chi gael gan Darren Cyfuned. A dod i weld, cos da ni'n digwydd bod yn credu bod clicker yn neud adnoddau gorau gewch chi yn enwedig ar gyfer darllen. A dim jyst i addysg arbennig i'r holl ysgol. Mae ar ei newydd wedd ywan, a beth sy'n gwneud i'r uwchradd hynny. Felly edrychwch allan amdano fo, ewch ag edrych arno fo. Dim yn unig bod chi'n gallu cael yr adnodd, yr clicker i'ch 6 i hyd, ond mae gennyn nhw hefyd safle lle ydych chi'n gallu cael yr holl adnoddau am ddim. Dyn ni wedi cydweithio efo'r Grid Cenedlaethol fan hyn a di secondio athrawon newedig nes tudur lle mae yna adnoddau i gyd ar Moodle, ond maen nhw hefyd ar y grid sydd yn gridiau darllen parod i chi. Ddim rhaid i chi ddod ddeall yr rhaglen i ddefnyddio gridiau clicker. Ar y gwrs darllen oedd ni'n edrych y bethau fatha'r NGFL. Be oedd yna yn barod ar y Grid Cenedlaethol a hefyd ar Moodle. Mae gennym ni bethau, dwi ar y bwrdd gwyn fan hyn. Beth sy'n dda yn y bwrdd gwyn ydy bod ni'n gallu edrych ar adnoddau y Grid Cenedlaethol. Ac yn edrych ar bod chi'n paratoi gwers a ydych chi eisiau mynd i fan hyn o fan arall. Ellwch chi afel yn yr adnodd flash. Gafel yno fo a'i daflio fewn i'r grid, i'r bwrdd gwyn. Ydych chi'n gweld bod fi ar y bwrdd gwyn fan hyn. Felly, mae hwn wedi dod i fewn, mae ni'n edrych ar llythrennau dwbl sy'n chosi lot o drafferthion i blant. Felly fan hyn wan, gobeithio, bod hwn wedi chwarae ni, ellwch ni edrych ar yr adnodd bach yma. Dyma'r cwpl dwbl, fellydd yn dyfod, yn fflomau debel yn ollol i bwyd y clod, ac o'r y drws yn ar y bed, llwydian
ôl ni edrych ar yr adnod, ellwn ni wedyn, wrth gwrs, ar y bwrdd gwyn rhyngweithiol, ellwn ni, os ei clicio fan hyn am eiliad, ellwn ni wedyn, wrth gwrs, wisgo'r geiriau i'r bwrdd cywir ac yn y blaen. A dyn ni'n gallu gwneud lot adnoddau parod yn y bwrdd gwyn. Edrych ar y stori bach, edrych ar arddodiad. Defnyddio eto'r bwrdd gwyn rhyngweithiol. Gyda ni fan hyn bod yr iar wrth defnyddio'r bwrdd gwyn, yr arddau, dyn ni'n gallu cael wrth yrru'r iar i'r cefn. Dyn ni'n gallu dysgu'r arddodiad mewn ffyrdd chydig bach mwy deniadol. Mae'r iar yma wan, so chi'n disgwyl i fynd yn y blaen ac yn y blaen, gallu mynd drwy'r ffens. Felly, dyn ni yn defnyddio y bwrdd gwyn fel adnodd. Cofnod darllen. Mae gen bob ysgol erbyn hyn wedi cael text-is. A yn fan hyn, dwi'n dal yn y bwrdd gwyn am eiliad. Ella i wneud hyn yn y bwrdd gwyn, defnyddio'r camera flip i recordio plentyn yn darllen. Ond, os ei allan yn hwn am eiliad, bach, a angen y gysgu am eiliad, ac os na i darllen y garnedd yn hyn. Sori, ysgol y garnedd yn hwn. Dwi'n mynd ffilmio'r ysgol y garnedd. Felly, beth sydd gennym ni fan hyn? Ar y funud, tybed sydd ydych chi'n cofnodi darllen yn eich ysgol. Siwr o fod, mae gennych chi lyfr, enwau'r plant, a chi'n deud y dyddiad, wedi darllen yn dda iawn ac yn y blaen. Ond beth sydd gennym ni fan hyn, wrth ddefnyddio text-is, dwi'n gallu cael ffilm bach o plentyn a darllen. Wrth gwneud model ochr yn alpach, roedd Selwyn yn hoffi codi ofyn ar hynny, ond roedd y nofel o casod yn gallu. Uwch o arfer doedd hyn ddim yn deg. Yw'n sydd. Weithiau roedd Selwyn yn cysio mynd ar y horau, ond roedd yn cael sôn am ddim. Ffordd hawdd i gofnodi darllen fan hyn. Wrach y byddech chi wedi rhoi llun y llyfr lawr, neu hyd yn oed teitl y llyfr. A efo microffon bach sy'n costio rhyw 2 bunt, mi fyddech chi yn fan hyn rwan yn gallu neud ystangos i chi unrhyw wrthrych sydd ar y sgrin, ellwn ni wedi offer, recordio sain a recordio. Ellwn ni gael cofnod darllen, dwi'n mynd i ddarllen llyfr i chi heddiw, ond i ddangos mor hawdd ydi o. Ellwn ni gael cofnod darllen, dwi'n mynd i ddarllen llyfr i chi heddiw, ond i ddangos mor hawdd ydi o. Ac yn y blaen. Rwan, wrth i fi fynd o gwmpad i'r llyfr yma, ydych chi'n gweld? Mae llawn dod, a mae Dafydd yn gweithio ni, a mi allai gael y cofnod darllen. Felly allai gael fideo neu y darllen. So, i'n ôl am eiliad i'r bwrdd gwyn yn fan hyn. Cyn i mi orffen, ydych chi wedi gweld yn barod mae Sinclair di edrych ar yr iPad. Dwi'n mynd i roed o fyny ac i chi rwan, ond dyma ni'r iPad. Ond be o'n i jyst eisiau ddangos i chi, yn cynnal rwan, dyn ni yn edrych ar iPad i ddatblygu darllen. Neu wedi gyfo hogiau. Felly, be welwch chi fan hyn rwan, jyst llun ydi hwn o'r iPad gyda i. Rwy'n ni'n wahanol lyfrau fan hyn. Ac ar bryn terfel fan hyn. Ond be o'n i eisiau ddangos i chi, yn y munud, ydych chi wedi cael cyflwyniad gen Llunos am, neu'n cymryd cyflwyniad Llunos, ond erbyn hyn, mae llyfr fydd hi'n dangos i chi'n y munud hefyd ar yr iPad, sydd yn ddeuniadol iawn i blant. Ydych chi'n gallu gwneud ar yr iPad hefyd, ond ni'n gwybod hyn tan ddiweddar. Os ydych chi'n darllen llyfr, ydych chi'n gweld beth dwi'n darllen yn y munud, Jeffrey Archer, achos dwi'n yn siŵr be o gair yn meddwl, dwi'n gwybod chi'n gwybod hyn, ydych chi'n dal eich bus i lawr ar air, a ydych chi'n gallu cael dehongliad o'r gair sydd ar merchog. O'n i'n gwybod hynny tan yn ddiweddar, felly mae hynny'n dda iawn. Ysgol y garnedd. Do'n ni'n gwybod o pennaeth y garnedd yn dod yma heno, neu sy'n ni di waddo i fan hyn i'r ffrent i siarad. A mi geith o ddod â chroeso, ond dwi'n amen gryf rach fod o'n di ddewis pidio dod, ac oherwydd hynny, dwi'n mynd drosodd rwan i amser an hefyd, ac os gael Elfed. Elfed yn siarad am darllen i ysgol y garnedd. Felly, da ni yn sôn am rhoi yr ymwybyddiaeth o weithgareddau i blant yn mynd allan yn ifanc iawn. Mae llafar nhw'n hanfodol bwysig i'w dealltwriaeth nhw allan, a mae llafar y plant yma yn dda. Mae nhw'n dysgu allan mewn grwpiau. Mae hwnnw'n bwysig, achos ar ddiwedd y dydd, bwgan mwyaf di amser. Felly, os da chi'n treulio, hanner awr da ni efo 6 o blant yn darllen grŵp, yna da chi'n gwneud denu da agos, a da chi'n ei addysgu nhw. A mae hwnna'n rhedeg wedyn drwy'r ysgol i gyd, achos o'n pwyntod i fel pennaeth oedd bod yna gagendor yn tyfu rhwng cyfnod sylfaen, naeth adolyg cyfnod sylfaen ac adran iaith.
wrth sicrhau bod yna gwm ffocws yn digwydd, yna mae yna bethau fel darllen yn cael sylw dyladwy. Felly, da ni'n rhedeg wedyn, da ni'n dysgu darllen mewn grwpiau drwy'r ysgol i gyd. Mae yna grwpiau ffocws sydd yn galluogi ni dynnu'n plant atan ni a'i haddysgu nhw ar ddarllen a deall yn sicr chi. Mae'n lle bod ar berig i roi hynny i hynny beidio digwydd i roi llyfr i blentyn a mae o efo drwy'n yn y llyfr ond yn y ddeall. Felly mae cael athrawon a gweinyddisa yn addysgu plant i ddarllen ac i ddeall yr hyn maen nhw ddarllen yn hanfodol bwysig. Yn yr adran iau, mae yna grŵp ffocws yn rhoi sylw i lithr ddarllen, cyd ddarllen, y sgiliau na sy'n angen rheidio. Mae yna plant eraill wedyn yn mwynhau cael darllen annibynnol. Da chi eisiau cydbwysau, mae yna wrando ar straeon yma. Mae yna wirfoddolwyr dod i mewn sydd yn werth mewn arian. Mae nhw'n rhoi cael llafar da gyda bobl yma, maen nhw'n cael treiddio mewn i lyfr, a'i ddeall o, a'i werthfawrogio, a'i fwynhau o. Felly, mae darllen hanfodol bwysig. Da ni yn ran cynllun datblygu ysgol, o ran cynllun datblygu ysgol, flwyddyn nesaf, dwi'n meddwl o'r hanfodol bod ni'n creu strategau llythrennau newydd. Dwi'n meddwl bod ni'n berffaith iawn yma, gwbl, mae rhaid ni wella yn sgiliau darllen. Os mae yna sôn yn ddiweddar bod 4 allan o bob 10 plentyn ysgol Gymraeg heb y sgiliau angenrheidiol yn darllen. Os di hynna'n wir, mae hwnna'n ddamio. Mae rhaid ni sicrhau bod plant y garnau yn darllenwyr da yn y ddwy iaith. Mae nhw'n mynd o'r naill i'r llall a bod safona yn gadarn gyda ni. Ac yr unig ffordd ydyn ni gael safona cadarn ydy ymyrryd yn i'r addysgu. Dyna ni. Elfed, diolch yn fawr iawn Elfed, ni'n gwybod ti mas yn wedi gwaith ti'n rhaid. Ydych chi wedi clywed fi'n siarad am technoleg wybodaeth, ond diolch rhaid i gael technoleg wybodaeth i'n byd allan. Dwi wedi gofyn i Ann wan, os ni'n ffilmio yn y garnedd, a mae Ann jyst wedi sôn, a beth sy'n digwydd yn ysgol y garnedd, yn y cyfnod sylfaen, gyda darllen. Diolch Ann. Darllen, o peteithio mae sawl ffordd o gael wely, a dyna'n job ni yn y cyfnod sylfaen ydy trio cael wely cyn cyfnod allweddol 2, sef rhaid y sgiliau allweddol, sgiliau pwysig o fedru darllen i'r plant. Yn yr ysgol, da ni wedi amserlennu amser ar gyfer darllen, ond, fel da chi'n gwybod yn y cyfnod sylfaen, mae'n gornelu chwarae lle mae plant yn cael profiadau gwahanol. Wel, mae rhaid i'r darllen felly dreifio i'r ardaloedd yma, lle mae plant yn darllen i chwarae ac i fel bod nhw'n byw darllen. Mae'r plant yma hefyd yn byw mewn byd amlgyfrwng lle mae yna lot o bethau gwmpas diddorol, llawer fwy diddorol nag athrawon. Wedyn, mae rhaid i ni ddod â llyfrau ma'n byw a bod yn fyrlymus i blant, fel bod nhw'n caru darllen. Dim jyst dysgu'r sgiliau, ond bod ni'n wedi gael nhw'n darllenwyr gydol oes, darllenwyr am byth. Felly, da ni'n neud o'n sawl ffordd. Y bocs sydd darlledrych yma sy'n barod yn gwneud un newydd. Da ni'n cyd darllen na'r 10 fel hyn, bod nhw'n eiria neu yn frawddegau. Hefyd, da ni'n rhaid enwa plant yn hyn. Mae'n ymchwil mawr yn dweud bod plant ella ddim yn gwybod bod hi'n am afal, ond bod nhw'n gwybod o enw Daniel di hwnna. Felly, da ni'n dysgu darllen trwy dysgu enwa i ffrindiau nhw. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Y crwydro mae plant sy'n mynd ar gwydr o gwmpas yr ardaloedd yn gorfod darllen yn gweithio bethau allan. Peth sy'n wirioneddol dda di'r ffortiw lyfrau efo'r meicroffon. Da ni'n creu llyfrau hefo'n gilydd a anfon o adra wedyn i'r cartra. Wedyn da chi'n tynnu'r rhieni mewn, maen nhw'n cael gwrando ar y stori yn syml, a wedyn rhywbeth da ni wedi cychwyn yn ddiweddar sy'n dda iawn ydy cael adborth gan rhieni i wybod be ddigwyddodd yn y cartra pan gafon nhw'n llyfr, ac da chi'n cael teuluoedd di ista lawr efo'i gilydd yn gwrando ar y CD, achos da ni'n losgi fo ar CD, ond da ni'n cael storïau bod nhw wedi gwrando nhw yn y car, neu efo'i gilydd fel teulu yn darllen.
Darllen grŵp wedyn, fel ydo'r pwysleiriant y pennaeth, da ni wedi amserlennu bod pob dosbarth yn cael amser i wneud gwaith grŵp. Ond beth sy'n da fyd, maen nhw'n cael mynd ar grydyr o gwmpas yr ysgol i ddarllen i'w cyfoedion, achos mae hwnna'n sgil arall efo darllen. A